kap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang ning nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Hello, hello, hello. Zomite, hi dam tek hiam uh? Hello, hello, hello. Shalom, shalom, shalom. Takkheh Zomi. Khai le, khai le, khai le. Hi hunte khatvei kipan kik dih ni guai. Dam tek hiam uh? Zingpha, sunpha, nitakpha. Cina Fundraising Committee min tawh hong nosiat ung ei. Zingthawh nuam tek hiam uh? Sun hun zat a nuam hiam uh? A diakin a nitumna lama omte, tuni Khuado pawi kimuak ziahziah, kibawl ziahziah ahih manin ah, Khuado thupha, Khuado hun nuam ci-in ah, a masa in ah kihopih hang ei. Ko bang bel ahih leh zing ciang bawl dih hi se ung ei. Khuado pawi. Utah Salt Lake City ah zing tak ciangin ah hong sim ziahziah uh Khuado pawi. Kawlgam lamate hi dam tek hiam uh? India pan e le Sengam panate, leitung kiuliam Zomite hi dam tek hiam uh? Sunpha, zingpha, zingpha. Khai le, ute naute, tuni takin a khatvei ZPCC Fundraising Committee min tawh 1 million project i maban nitak 47na kipan thei kik dingin ah Topa'n hunpha hong pia in ah, note tawh maitang kimukhawm kik thei dingin ah, cidam ludamna le sepna bawlna masuan ciat a gualzawhna hong pia i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah, hi live hong en den le hong na share sak, comment hong pia ahi zongin ah, star ahi zongin ah, like ahi zongin ah, love hong ahi zongin ah, hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam cih a nihna lungdamna kiko hang ei. Tuni Khuado hun nuam a zang kim tek dingin ah hong lamen ing ei. Topa'n mimal kim hun nuam a zang dingin ah thupha hong pia hen uh. Khai le, hunte banin a paito ni in ah tuni takin ah khatvei 1 million project i theihsa mah bangin ah, i tangkosa mah bangin ah, Zogam phuh nading, Zogam lam nading le Zogam sungah nopna daihna i ngah theih nadingin ah a kitangsam, tu laitakin ah mi lam, mihing lam panin ah i hanciam theih ahi Zogam phungvuh nading le Zogam lam nading, Zogam phuh nadingin ah, a masa in ah Zogam galkapte hong thahat theih nading i lunggulh penpen. Tua khit ciangin ah Zomite kipumkhatin ki-itin, tui bangin ah luangkhawm in ah, nainganzi ah, politics ah semkhawm bawlkhawm in ah, Kawlgam nainganzi tawh kituakin ah Zomite nainganzi nasepna zong i muibut theih nading ci-in ah, tua thulute tawh 1 million project i fund zonna nitak 90 sung, kha thum sung i ci hi in ah, tuni takin ah nitak 47 hong cing ta in ah, i online cialpi, online pana i tangkona, i fund zonna pen nitak 97 ciang dong hong cingto ta ahih manin ah, tuni ciang dong makaih Topa tungah lungdam ko hangin, tua mah bangin ah hih i thulu siksan mah in ah, i 1 million project pen tuni dong ngah zo nai lo i hih manin ah, hih pen i maban hong kizom to le a kihanciam to ding suak ahih manin ah, a ni a nai a hun a cin dong hanciam in ah nasep maban a kizom to ding suak hi. Tua mah bangin ah a kuamah peuh in ah nong hanciampihnate uh hangin ah nakpi takin ah lungdam in, mailam ah zong hanciam in ah thasang khawm lai ding hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing in. Hih lai-ah star hong piate tungah nakpi takin ah lungdam ei guai, star 1000 bang kipia veuveu mawk in ah, tha ngah mahmah hang ei. Lungdam lua, lungdam lua. Khai le, tuni takin ah tawmkhat Zogam maban ahi zongin ah tawmkhat update kipia nuam hangin, a diakin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah Zogam galkap ding a thak i kaihkhop laitak hi in ah, a phual a omsate tawh Pasian hong hehpihna tawh i deihzah mi pen a sawt lo hang cing ziau ding suak in, a thak ngah huai mahmah khat ah bang om hiam cih leh, tu laitak Zogam sungah Zomi a kicite sungah i movement, Zomi movement ahi zongin ah, Zomi i hihna a dinpih, a tel semsem, a pom semsem, kideih semsem ahih manin ah, tu laitak bangin zong Zogam galkap dingin ah nuntakna a kipiakhia ding ahi zongin ah, Zogam a kem a cing dingin ah, a luangkham in ah kipiakhia dingin ah, Kali Kabaw panin ah zong khangno lompi tang khat a lom a tangin ah kahto mawk in ah, tua pen i New Eden Camp cidam lungdam takin ah tung ta cih good news khat i zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih a masa in ah hong pulak nuam ung. Bang hang hiam cih leh, a thu in ah tangko ko in mi samsam in ah i hi hang, a mun a mual ah i galkap ding, training kah ding, kimu zo kei in ah, kingah zo kei leh i nasepna pen a suangsam ahih kei leh a lawhsam suak ding hang a, a lungkhamhuai mahmah, a dahhuai mahmah hong hi ding. Ahi zongin tuni-in i vaihawmna, i geelna le i ZPCC maban i nasepnate i tangko takteh tuni-in ah a diakin ah Zogam leitang khamtungate bek hi lo-in ah Kawlzang Kali Kabaw panin ah zong Zogam hu ding le Zogam kemcing dingin ah khangno a lom a tang kahto cih thu i zak tak ciangin ah nakpi takin ah i lungdam a, i nasepna pen muibun in ah lawhcing mahmah hi cih i muh manin ah nakpi takin ah thangahna pulak nuam hi hang. A diakin ah tulai khangthakte in ah, a diakin ah zanggam a omte bangin ah i Zomi movement ahi zongin, ahih kei leh i gengen sam mah bangin ah i thautawi tuamtuamte gitlohna, sanlohna hong theihpih khol lo uh. In a diakin ah Zomi it, ahih kei leh minam i cihcih bang a hiam ci-a hong buaipih khol lo pawlkhat a om kawmkal ah tuni-in ah a diakin ah zanggam panin ah a lom a tangin ah Zogam galkap dingin ah mun a mual New Eden tung ta cih taden kawng i zakna hangin ah i thangahna kihawm sawn hi hang ei. Tuni-in ah tuate nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding le ci-al neng a kipanin ah, tui dawn ding a kipanin ah ZPCC in vaipuak tauhuan lai-in ah a kivaihawm to ahih manin, tua ding i lunggulhna le i hanciamna tawh nitakin ah fanzongzong hi hang in, tua ahih manin ah tua i fanzonna sungah hong kihel kha khempeuh Zogam a phutphut a lamlamte i hih manin ah na piakkhiatna uh man nei mahmah le thupi mahmah ahih manin, tuni-in ah ni khat ni ciangin ah Zogam hong pal nun takpi ding hi cih lametna upna nei hang. Tua khit ciangin ah a nihna ah lungdamna lam tuni-in ah gen nuam hang in, a diakin ah zanhal hi ta leh, zan nitak hi ta leh i genna mah bangin ah tulaitak camp training thak kipan ding ahih dungzui un ah i mun i mual Pasian hong hehpihna tawh a mi a sa nidang hong bang lo hong kicing ta ahih manin, i tuinek i tuizawnte nakpi takin ah hong kitasam, hong kitangsam mahmah ahih manin ah zanhal a kipan nitak nih i tangko a, hong piakhia pawlkhat zong om in ah thangah huai mahmah hi. Tu-in ah zong a lungdam huai mahmah le a thalawp huai mahmah, tua i tangkona tungtawn in ah Zogam le Zogam galkapte a veina, a lainatna tawh kizui in ah hih lai-ah min gen nuam lo khat in ah i paih ding le i tengki ding pen hong piakhia giugeu mawk ahih manin ah lungdam takin ah khut na bet sak ziahziah leu cin ah lunggulh mahmah ing. Tua ahih manin ah i tangkona dungzui in ah a na vei mahmah, a piakhia nuam mahmah na om in, neih man lam man zong hi masa peuhmah lo in ah Zogam galkapte kitangsapna, kisil nading, an huan nading, puansil nading, nek tawm ding, tua bang danin ah haksa ahih leh ken ka hih theih sunsun ci-in ah a paih ahi zongin ah, a tengki ahi zongin ah hong vaihawm ning, hong si ning ci-in ah hong gen tak ciangin ah lungdamna khitui bang hong luang hi. Tua ahih manin ah hih banga gam le lei a it a tapa Topa'n thupha hong piaksak hen la, mailamah Zomite adingin ah a kitangsam bangin ah a huh zo, a panpih zo semsem dingin zong sum le pai zonna ah sipuazi nasepna Topa'n thupha hong piaksak ta hen ci-in ah lungdamna kiko hang ei. Tua hi-in ah a man a piak ding pen paih teng le tengki a bula ding hi-in ah Pasian hong hehpihna tawh i tangval i nungakte hong kicing ahih manin numei sawng a ding, pasal sawng a ding cih bang danin ah tengki li le nga a kitangsam ahih manin ah tua dingin zong a piakhia nuam lai i om a leh piak theih nading tengtui tengki tawh kisai in ah tua zong tuni-in ah khuan hoih mahmah khat nei lai hang ei, a pia nai lote in ah tua i lunggulh a leh hih i dingin zong kipia thei mahmah lai hi cih tua khat zong hong tangko beh ung ei. Tua hi ci-in ah zan a i tangkona om mah bangin ah a nihna ah i gam i lei i phuh nadingin ah i theihsa mah bangin ah online sungah hi ta leh, supporter tuamtuamte hi ta leh, Zomi sungah mun li mun nga bangah online fund zonna hong om tak ciangin ah i 1 million project zong deih zah in ah hong thahat nawn lo ci mai ni, sianggian leng sum le pai zong kitam ngah nawn lo ahih manin bangbang ahi zongin ah online lian tawh nasepna muibun zo lo ahih teh ci-in ah 2021 a kiphut Zogam volunteer khangno ZNV a kiphut pen tua mah tawh kalsuan to in ah ei zong ZNV mah ci-in ah tua mah tawh kalsuan ni, member fee dong in ah khasim in ah Laisianci pia in ah tua tawh i gam i lei phutkhawm ni cih ngaihsutna geelna tawh ZNV Corp ci-in ah leitung bup Zomi khempeuh gam, Zogam a phut nuam, siang gen mahmah leng a Zogam galkapte a panpih nuam, ZPCC nasepna thupi sa in a panpih nuam khempeuh a lawng khat ah i luan theih nading ci-in ah hih ZNV pen Kawlgam sungah 2021 a kipan a omsa hi-in ah, tua mah phungvuh to in ah Kawlgam sung hi ta leh India gam sung leitung khempeuh, leitung bup a om Zomi khempeuh i lut theih nading, i pankhop theih nading in ah ZNV hong ding to in ah, tu-in ah member a za a sim hong lut to ziahziah ta ahih manin ah tua sungah a lut nuam khempeuh, no i gam ciatciat panin ah tanu tapa palaite tungah lungsuak taktak in ah na na contact in ah na na lut ziahziah thei uh teh cih thu nihna gen nuam hang ei. Tua sungah Zogam phuh nading in ah mah pangkhawm ziahziah ni cih. Tua pen theihsa mah bangin ah dollar zangte pawl lut nading in ah dollar 100 hi-in ah, tua khit ciangin ah kha sim in ah Zogam galkapte ahi zongin ah nainganzi nasep nading in ah kitangsam bangin ah pankhop nading in ah dollar 20 ta kha sim ah piak toh ding hi. Tua tawh a pang nuam khempeuh warmly takin ah hong kiwelcome hi cih hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Tua khit ciangin ah i fund mah le sum le pai mah kisam ahih manin ah Zogam phuh nading in ah a nihna ah i lucky draw pen zan nitakin ah hong kitangko khin in ah, ahi zongin ah i lungtupna bulpi ahi Zomite khuapi Tulsa pen zani tuni in hong tung thei nai lo ahih manin ah hong kihawmkhia zo nai lo suak in, tua khat pen lungnuam het lo. Tuni bang hi thei leh Khuado ni hi-in ah tuni bang Tulsa khuapi sung kihawm ziahziah ding cih i ngaihsutna i geelna hi. Ahi zongin ah satellite khelhna maw cih khat hi in cin ah Tulsa tung khin napi in ah hawmkhiat theih dingin ah kingah nai lo ahih manin ah Tulsa khuapi sunga om Zomite tungah tua khat hong tangko hi ing in, tua kipanin ah leitung kiu li a om Zomi makai khempeuh in ah i lucky draw, i ticket hong zuak ziahziah ding uh ahih manin ah tha na na piaksak ziahziah nading un ah tatakna lianpi tawh tua zong hong thum behbeh leh hong tangko khia suak ung ei. Ma pangkhawm ziahziah ni ei. Tua hi in cin ah tua lo thuthak lian update bangmah om tuan lo ahih manin ah tu laitak Zogam galkap kibehlap kikaikhawm Kali Kabaw panin ah zong a lom a tangin ah lut a cin lut to hi mai Zogam sungah cih pen taden limci mahmah ngai manin ah tua pen i thangah mahmahna tua khat hi in cin ah tua lo pen bangbang ahi zongin ah tu laitakin ah Zomite sungah kipumkhatna, ki-itna, kilemna a om theih nadingin ah nitak simin ah Pasian thu tawh hi ta leh, leitung thu tawh hi ta leh, i tangko pen nitak 97 hong cing hi ta in, Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam. Hih i nasepna le hih i tangkona tungtawnin ah Zomite minam sungah kipumkhatna lianpi ahi zongin ah minam sungah khanlawhna lianpi kimu to in ah tu-in ah khanlawhna, kipumkhatna, ki-itna khang mahmah cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nasep dante hong ki-ette in ah bangci diam aw, thangah huai, lawphuai mahmah kisa ahih manin ah member zong kibehlap ziahziah in ah i sum i paite zong khangto in ah, tua mah bangin ah Zogam sunga, Zogam a kem a cing ding galkap zong hong kibehlap ziahziah in ah, ngaihsutnate pen Pasian hong hehpihna tawh lawhcing to mahmah ahih manin ah thangah huai mahmah hi cih tua khat a thakin ah kihawm sawn nuam hang in, tua mah bangin ah ZPCC nasepna zong nainganzi lamah tu laitakin ah kitangsam bangin ah tanu tapate, makaite diang ziahziah in ah i gen zel, i tangko zel mah bangin ah namdang thautawi liansa, a picingsa, a phungcingsate tawh zong a kisapna munah kiho thei ding, a kisap leh zong saili, sailungtang khawng zong kikawm thei ding, kihawm thei ding, kipia thei ding cih dan zah dongin ah ZPCC makaite in ah ngaihsutna le geelna lianpi i neihna dungzui in a mun a mual ah tanu tapate kipaisak in ah, kikhaih in ah, milian, mi thupite tawh kimu kawikawi in ah, tua bang danin ah mahameih zong nasia takin ah i neihna le i nasepnate i muh tak ciangin ah thangah huai, lawphuai mahmah hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua ahih manin ah thu i cih pen thu mah tawh kalsuan in ah, Zomi movement i cih zong a movement khat a na om gige hi in ah, zanin ah thugente na gen mah bangin ah Hih Zomi movement pen tu le tu tawma a kipan tawm hi peuhmah loin ah kum 40, kum 50 a paisa i pu i pate in ah na patsa uh tua i movement khat mah tawh a kikalsuan toto hi in ah tu in zong tua movement kalsuan to bek tham loin ah KL khawmpi siksan a hong dingkhia ZPCC ahi zongin ah Zogam Charter ahi zongin ah tua Zogam Charter siksan in ah nasepna maban pen i Zomi movement pen limci takin ah tuni dong a kalsuan to leh a sawt loin ah Zogam a kiphut zo ding, Zogam state a ding zo ding dinmun ah a kikalsuan to hi ta hi. Tulaitakin ah Kawlgam sungah zong hih ZPCC nasepna Zomi movement nasem pen a za a sim tanu tapa kinei in ah Zogam sung mahmah zong a za a sim pen galkap ahi lo maw? Hi in ah nainganzi nasem pen a diang ziahziah uh ahih manin tuni in ah i ZPCC nasepna pen mite in bangbang in ah hong gen ta leh muibun in ah Pasian in hong tonpih in ah ni khat ni ciangin ah i lungtup i mualsuang phut ngeingei ding hi hang cih pen tuni in ah hih lai mun panin ah tangko le kihawm sawn nuam hang ei. Hai le lungdam hang in ah hunte chairman in ah hun hong zangzang le zong chairman sermon hong suak zel vak in ah mipite in hong phunsan gawp khan uh cin ah i gen nop tampi tak om ta leh i hunte a ban in ah paito ni in ah tuni takin ah Doctor Pau i cial hi in ahi zongin ah internet lai hoih loh manin ah hong lut thei lo in ah tu dong mah in ah a na kikawn tektek lai hi ung ahi zongin ah amah zong a omna lem lo khat le a phone panin ah lem lohna khat tawh hong lut thei nai kei in ahi zongin ah den khawng ciang hong lut khak le zong la hun pia veve ni in tuni hong lut khak kei zenzen a le lah mailam ah maikal sung khawng ah zong hun zang ding a limci mahmah khat a nei veve suak i hih manin ah tua dan khat in ah i hunte kalsuan to ni in tuni takin ah hih lai ah diakin ah Pu Hau Mung ahi zongin ah Sia Mung Pi ahi zongin ah kiholimna ahi zongin ah interview donna dawnna ahi zongin ah a hunte limci takin ah zang to nuam hang in tu in ah masa in ah hun hong zang ding in ah Canada panin ah Sia Mung Pi zahtakna tawh amah sam masa dih ni ei. Sia Mung Pi nang hun hong zat toh nading ah zahtakna tawh hong zawn ung ei le. Khai le, khai le, Zomi dam maw, hih mun panin ah itna tawh hong muak ing ei Zomi a kuamah peuh. Diakin ah hih live ZPCC live hong en teng i omna mun ciat panin ah dam dingin ah hong lamen ing. In hih bangin ah Zomi Zogam a dingin ah hun pha ka ngah manin ah nakpi takin ah lungdam ing. In ah hun pha hong pia Topa tungah zong ka lungdam, makaite tungah zong ka lungdam. Hih ZPCC tha hong pia, live hong en tangtang manla pipi buai pipi a itna veina tak tawh tha hong pia mipite a kuamah peuh tungah zong lungdam ci-in ah hih mun panin ah lungdam hong ko ing. In ah i gen ding peuh theihsa mah bangin ah Zomi vai Zogam lam nading, Zogam puah nading mah ahih manin ah hih Zogam puahna sungah Zomite i vekin ah i kihel kim nading gam khat lam i hih mah bangin ah i sepkhop, i bawlkhop loh a phamawh ahih manin ah hihte mahmah zong tua hang mah in zong a kizawn pahpah hi hang. Zan in ah, zan hal in ah ka thugenna zong ka gen mah bangin ah Israel-te zong Babylon gam panin ah a ciah kik uh ciangin ah a gam makai tua laitakin ah khuapi lam kik ding, Jerusalem kulh lam kik ding a makaipi pen Nehemiah hi a, amah pen kuamah seh zong hi peuhmah lo. In ah ama i veina, ama i lainatna tawh a kipankhia ahi hi. Tua ahih mah bangin ah Zomi sungah zong Zomi a it ngiat, a vei ngiat, a tu le tu tawm ahi lo in ah tuma kum 30 val lai pek a, kum 40 huam, kum 40 kim banga na a semsa pawlkhat le tuma kum 30 kimkim, kum 20 val khawnga kipan a na kipanpan a na semsemsate in ah i minam hong vei man, hong it man, hong lainat manin ah mipite in hong makai uh ci tak kei leng amau a na semsemsate in ah a maban uh a na sepsepna en tun mipite in ah a kipawlpih, a kitawsawn, a kipanpih hih pan hong suak hi. In ah hih sungah zong mipi tampi kihel zo nai lo hi hang. Tu laitak pen Zomite in ah Nehemiah in ah i kulhpi ciang khawm mi bek ci lo in ah, amah mah deihtak a neih a lamte tawh ahi zongin kumpi kiang panin zong, Babylon kumpipa kiang panin zong ngah theih ngah mawhmah aman zong na na ngen in tua a ngah teng tawh amau mipi sung panin zong kisukkhia in ah, neih le lam bek hi lo in ah thatang mahmah tawh zong sem in ah, bangci liang hiam cih leh amau zong tua hun laitak in ah gal mah na nei in ah, a na na langpang mah na na om in ah, amau mi sung pan a zong a na langpang mah na na om. Tua khit teh amau in nasepna a kulh ciang na a nawngkaisak zong na na om in ah, a na phinphin, a na tawngtawng zong na na om in, a na lausaksak zong a na om in, na na om in ah, lausak mawkmawk bek hi lo in ah, kumpipa kiang ah a thu a sia in ah, a sia lam in ah a na tun zong na na om hi. Tua ahih manin ah Zomite zong tua i dinmun pen tua laitak tua mah tawh kituaksa ing. Tua ahih manin ah Nehemiah in bang ci hiam cih leh, Nehemiah Lai Siangtho sungah en le hang, ko nasemte na khut langkhat tawh kulh ciangin ah khut langkhat tawh hiam ka tawi uh hi, ci hi ve. A hang pen a nawngkaisak nuam, a sutsia nuam, a nasepna uh a matelh ding, a gualzawh ding deih lo a, a sutsia nuam dente, a galte a kim a kiangah om ahih manin ah thakhat thu a tung vat thei. A kulh uh lah a vangna tam, a kisuksiatna tam ahih manin ah tua bangin ah thakhat thu a zong a galte pai le a lut ziau thei a khua sungah. Tua ahih manin tuate a dalkawm nadingin ah khut langkhat ah suang tawi in ciangna suang, tuhun bangin gen ni ci leng khut langkhat ah okhe tawi, khut langkhat ah thau tawi hi mawk hi. A galte theih lo kal uh a va phawng vat le zong amau pen a thuk kik ding, a do kik ding a, a kigingsa a, a om uh hi lian mawk ahi ve. Tua in ah tu laitak Zomite zong i dinmun tua tawh a kibang lian hi hang. Tua ahih manin ah i kim i kiangah bangzah takin ah hong nawngkaisak om mah ta se leh lungkia lo ding hi hang. In ah khatvei ciangin ah haksatna i cih zong i deih loh sam hang zong deihhuai khol lo takpi in, ahi zongin tua haksatnate mah kantana i ngim i tupna tungah i gualzawh takteh tua pen gualzawhna manpha hi mawk hi. Tu laitakin haksa sa in ah i luilui mate, i khasiat kei, thangpaih kei teng pen nidang ciangin ah nui lingling a, ciamnuih kawm a i gengen ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Zomite in hanciam ding hi hang, kipumkhat hi hang. Nidangin ah omna khawng kibat loh mana i omna khawng tawh i kisapna, i kilawhlawhnate nusia ding hi hang. Makai khat peuh tungah i lungkim lohnate ahi zongin ah mate, makaite khat le khat i kikhennapi pawlkhat bang pen i makaite panmun hong deih uh in ah hong kituh tak ciangin no lam ko lam, amau lamin ei teng tua ci hi cih dan lungsim tawh mipite lungsim khuak sungah hong guan mawk uh ahih manin ah tua hangin zong kilem lohna pen tampi tak om mawk hi. Ahi zongin bangbang i ci zongin i Zopau a thei a, kamphen kul lo a, makaite cihcih mah bangin ah kamphen kul lo a, a theite pen siang gen mahmah leng Zomi nam, tuihel loh Zomi vive hi hang. Bangzah takin i omna i kikhen hangin ah khat lam panin ah en kik le hang, i beh i phung tawh kikan le hang, midang ki-om peuhmah lo hi. I omna khawng tawh i kikhen pongmawk a, i kilangbawl nop gaigai pongmawk hangin ah i beh i phung tawh kikan kei le innsung dong ta vive a, a kiman vive mah ahih manin ah midang om lo i hihna, sungkhat sakhatte i hihna tuni-in ah kigen phapha nuam hang. Tua ahih manin ah i vekin ah mapang khawmin sem khawm ni. Tua hileh i ngim i tupna pen thakhatin ah kitangtung ding a, eite mailamah i gam lam zo in ah i gam i lei ah limtakin ah ei le ei ki-uk kimakaih zo in ah limtakin ah a nungta zo mite a ban ding hi lel hi hang. Gamdang khawng i tun takteh, mundang khawng i pai takteh, i theih mah in ah Kawlgam ah khualam khawng i om lai-in Kawlte khawng kipi muh pha deuh. Kawlte khawng bekin na khempeuh a thei zaw ding, a siam zaw ding kisa pongmawk, a pil zaw thapai ding kisa pongmawk in ah. Tua khit cianga Mangkangte khawng mah zong kipi muh lua kei in ah, Pasian nuai ah a kikoih phialphial hi mawk ai ve maw. A hianga a Mangkang lak i tun takte zaw amau zong ei dan mah a dim a ha na nam leuleu in ah, ei lam khawng a tung i cihte pen a pil a tei le a thukhual itna veina lainatna a nei zaw deuh teng hong tung dan hi in ah. Ei dan mah le ei sangah a hai zaw zong pen amau zong na na tam mahmah veve lele. I gensiatna hi tuan lo a maw, leitung ahih mana zong a om ding mah hi. Ka cih takte mi pimuh lua kei ni a ci nuam hi ngei, ei zong, ei le ei zong a sem thei. A Mangkangte pilna khong i sin takte ei zong amau theihtan mah, amau danin limtaka sin kha le ei zong amau theihtan mah a kithei ding hi lele maw. I sin khak loh thamana a kithei lo bek hi in ah, ei mite bang a kipil mahmah lele maw, ei mite zong. Siangkhel a Malaysia khong a pai a koi a Kawlgam pana Malay pau sin la hi lo. An huan bang nasep silbawl a sin tawh khinsa a siam khinsa la lo. Malay a pai sem suk, sem thei siam suk hi le lai ve maw. Kitam mahmah ve, pau le ham khong hi ta le, nasep silbawl khong hi ta le. Ei mi sunga zong a siam tam mahmah, makai tam mahmah. In ah gennopna ei zong i khuak mi a te mah tawh, mi a cia mah, mi a zah mah a pha hi maw. Tua ahih manin ah lungneu nading om lo, lungkiat nading zong om lo. In ah khatvei ciang pawlkhat in ah Zomi Zogam phut ding i cih ciangin ah a piang thei lo dan dingin ah tuat kei hi maw. Tua ciang mi pawlkhat in ah a mite pai dandan a i pai bek mah, mi sep dandan a sep thei ding bek mah sa mawk hi hang. A diakin ah ei Kawlgam panga i sanggam mualtung midangte en le hang, ei pen amau dan a i pai ding pen lem gin lo hi. Bang hiam cih leh a diakin ah hih i sanggam lam a hih mualtung mi thautawi a kipan masate i et ciangin ah, a diakin hih Kayin cihte khawng, Kachin Sian cihte khawng i et ciangin, Zakhaite khawng i et ciangin ah, a gam sungah amau sumpiang, leisung sumpiang a dim a han a nei. Siante ci leng la Muko khawngah leisung suang hoih mahmah, leitungah suang hoih pen, ruby, sapphire mate, paramia nila pen na na piang in ah, Sian gama singte, dol sing, pin gadu a ci uh, tua phat singte khawng ahi zongin ah, sing hoih na tam mahmah. Kachin gam ci leng la leitunga za a 90 bang ciauhseng Kawlgam pana, suang eng jeih Kawlgam pana kinga hi a. Tua ciauhseng i cih khempeuh zong, Kachin gam Phakan pana piang na hi mawk ai ve. Tua hin a sing a suang a amau a gam uh na hoih. In ah amau a ngah zah ding uh ngah lo in ah, a hiangah i Kawlgam galkap lubawkte hauh lawh kei maw. Zakhaite ci le leu le hang pen, Zakhaite pen, Zakhai Kanzu tan panin ah kum khata tabawa dan nguai, gas a kilakhia pen Kawlgam i wen nguaipi pen, sumnakpi pen khat hong hi in ah, kum khata billion 12 bang, US dollar billion 12 man a kizuak khia suak e, Sen le Thai ah a kizuak hi in ah. Tua dan hi in ah, amau pen a hang lian mahmah, tuate Kayinte cih mawk pen amau tua i Irrawaddy tai khawng pen a tamzaw Kayinte hi ve. Kayin gam hi zaw hi ve a taktaka pen. A hiangah Kawlten a tuate khawng tai a kuan amau laksak mang cih khawng hi in ah. Ei khawng tuate ni ci la a mimal mahmah zong ei amau zah seh thum sua seh khat zong pha lo. Tua ciangah amau dan a a galkapte i va do pah ding pen ei a pen ong lem lo. Ong lem lo ahih manin ei a pen i paidan pen amau tawh i kibat nop hang kibang thei lo ahih manin ah tua pen mipi in ah, i telsiam ding, pawlkhat in ah galkapte do lo ci thapai. I do lohna a hang pen a tun a galkap lote i do nading pen buai khop mahmah i cianga a galkapte va do leng ei galtai mang ding i gam pen Kawlten hong luah ding zaw lai ve. Tua i cianga i do loh pen a hoih zaw, ei pen do loh sa zong ci mawk in. Mi in ah a hamphatna ngah le amau hau pah ding hi mawk ai ve, a leitang sunga sumpiang teng khempeuh amau luak thei ding, amau ngah thei ding hi mawk ai cianga. A tua lo sa zong Kachin gam bangah a paite in thei mahmah ding hi maw. Kachin KIA te bang amau i gam om ahi ve. Tua a gam a suangkhuk zuak, suangkhuk khat a gol a neu ama i a zaina tawh kizuak zui le suang zong om deuh om lo deuh tawh zong kilamdang in cin. Tampipi a zuak. Tua suangkhuk a zuak khit takteh khasima a khun la lai uh ahi ve. Ina kei bang ka pa kan pai lai. Ko cina pen tua a suangkhuk a tawh theih nading pen a leisa uh ahi ve. A hianga tua pen khasima a khun khat vei 20,000 tang la lai ahi tua dana. Tua hin tua pen khasima hong pai ciatciat uh nong la ciatciat uh ahi ve. Ka cihnopna min tua banga a mipite uh tawh mipi laka kidon kul lo sa zaw amau. Tua a leitang nei lo amau pen sum a ngah. Ei bang ei leuleu cia a leitang i nei hang zong i leitang pana a piang ding pen om lo mawk ahi ve maw. Tua hi mawk ahi cianga mi tawh i paidan galkapte do lo i deih khawng, miten do hi i cih khawngte pen ei a dinga ei pen tua dan level hi nai lo. Ahi hanga i gam i deih leh thu a pen bang hun bang hun a thu tawh pen a kiphu thei a kisem thei ahih manina a masa ei pen a thu tawh a phu hi a. Tua ina tun pen a thu tawh bek hi lo ina i gam hong kisiat takteh mi tampi ina a diaka en sem ta kei lo mite en leang hi, Chin pyine bang en leang, Chin pyine khanglam ei sak ei lama zong tua Hualngote bang pen mi tawm mahmah 20,000 zong a phadiam hi lai de ve maw. Tua hina amau nangawn in gam hong deih ve maw. Ei zah seh nga suah seh khat zong a pha lo uh ahi ve maw. Tuate nangawn in gam deih. Kawlgam hoih paulap, Kawlgam siat paulap ina a galkap do nuam dana mi laka gen napin a hiang a gen taktak uh teh a gam deih nana hi gige. A hiang ei mi i Zoland i PDF lamte pen mi tawh i kilehbulhna khat pen en pen ei a ten pen a tua lam hi lo ina a galkap do ding, Kawlgam a dinga sih le zong phamawh lo, si zaw ding, gam hoih ding hi mawk ahi ve maw. Min pen hi gam hoih lohna amau gam lak sawm, amau leitang lak sawm, minam khata din sawm in ei a pen i lungsim a tua peuhmah, ei a te pen a lungsim a tua peuhmah om lo ina mi a ding a sisi, mi tawh la kipawl lo a la amau gawk la tang zo lo. Tua i ciah mi tawh kipawl in mi a ding sisi suak mawk. Tua i manina i lungsim ngaihsutnate zong khatvei lungngai ina kipuah pha leng ut hi ve. A da, mi a tamzawte pen tua dan ina pawlkhat ina a miten zong galkap do hi ci. Tun tulaitak bang ina Kachinte hi ta le, Siante hi ta le, Sian lama a diakin Sian pyine bupa thautawite ci mai ni ma zong thautawi nam tampi an ina. Tuate Kayinte ahi zong ina, Karennite ahi zongin, Yakhaite ahi zongin amau galkap a do uh leh amau pen a ngeina a pai hina. Hih Kawlgam buaina hanga galkap deih lo a a do cih dan hi lo zawn amau pen a do ngei bangmah ona a gam uh a dina galkap a do hi zaw cih pen i tel ding. Ina bang hiam cileh hih ka genna pen hih PDF lamte na hih Kazin te khawng mate KIA, KIO te khawng le hih Sian MNDAA, NNDA ahi zongina Palawng a tuamtuamte in ahi zongina, Zakhaite in zongina Kawl galkapte kap cianga, amau i ngimna tawh kibanga bangci a hih amau PDF, hih Nuai U Tawlanzi te panpih dana a kap dana amau gen pahpah, amau phoih dana gen pahpah na ahi zongin a taktak a tua hi lo ina amau pen a sep ngei nidanga a sepsa teng mau a ban a zomzom hi lela Nuai U Tawlanzi tawh kimemat peuhmah lo, kizom kha peuhmah lo hi cih zong Zomite na i theih ding ina tuna hih mun panin hong gen nuam ing. Tua ina gamvai pen limtaka ngaihsun lehang tulaitak pen i gam i lei a dingina na a sep hun dingina a hoih penpen cih hun cih pen keima muhna hi maw. Tua ina bang hiam cileh mi zong i et takteh ahi a gamsiat pen galkapte ana teng paulap pong ina, a Nuai U Tawlanzi paulap pong ina, Ahi zonga tua pen a paulap hun a, a gengen uh cianga a lungsim taktak uh pen, ko zong minam khat hi ung, ko zong leitang nei ung cia, bangci dia mi tungah a kipholak nuam, mi tungah gam khat hihna, mi ciaptehna a na ngenngen ahi ve amau zong. Tua inah ei pen, mi pen tua kipanpanin ei pen i kipat sawt mahmah ta maw. Tua ciangah lungneu ding hi peuhmah lo inah hanciam toto inah, mailamah kipumkhata na sem le hang gam khat phutlah lo ding hi hang cinah tuninah Zomite tha kipia nuam hi hang. Tua ahih maninah ngaihsun pah inah hih tulaitak i dinmun bang hi hiam? Tulaitak gamvai ah mite bang dan, mite dan zong kan taktak le hoih ding hi maw? Tua ahih cianginah limtak ngaihsun pah inah Zomite in i kipumkhat theih nading le kipumkhat taka na i sep khop nak le gualzawhna pen ngah hamtang ding hi hang. I tu i ta khang hi lo inah eima khang mahmah ah tu zawh a sawt loin kum 4 kum 5 sungin ah zong eiteng kipumkhat peuh le hang, Zomite kipumkhat peuh le hang kingah lo ding hi cinah tha ong pe nuam, tha kipe nuam le tha i lak khop tek ding le i kipumkhat tek theih nadin a tua teng a tominah kigen le kihanthawn hi hang ei. Zomi khempeuh Topan thupha ong pia henla, gam a lam zo ngiat dinginah mimal kim Topan a thakinah thupha ong pia ta hen. Lungdam, chairman pa tungah hun tap kik ni. Ka lei, ka lei, ka lei, lungdam ei, lungdam ei. Zang nop i sa hiam o, Zomite? Ngelh ngelh mai a. Thu i cih pen thu mah na hi inah zang nop mahmah mawk hi. Tuni inah a diakdiak inah hih nitak sima i fanzonna lugu ahih kei leh thulu tawh na i sep pen bangbang ahi zonginah Zomite minam thu zong i tel dih kilunggulh mahmah ahih maninah hih sunga thu hong kidong khempeuh le thu hong kigen khempeuh pen limtakinah Zomite na za inah i bil ah hong dim leh tua hileh kipumkhatna le minam a thupitna hong khang mahmah dih cih zong i ngaihsutna le i gelna lianpi ahih maninah hih banginah Zomite sungah thugen thei mipil i neih maninah nakpi takinah hampha hi hang cih lungdamna pulak nuam hangin, tua kawmkalah hih lai-ah deninah comment ah star long piate nakpi takinah lungdam ei maw, ziahziah bektak 1200 cih bang 20 a kipan mataw. Hong pia khempeuh nak tam lua mahmah inah simzawh ding zong tuat kei phial ingin lungdam lua mahmah hang ei. Tak cianginah YouTube channel pana hong ente zong mi 200 300 pha den i hih maninah nakpi takinah YouTube channel pana hong etsakte zong nakpi takinah lungdam ei guai. I GoFundMe zong na na etsak zel vu. Tua lamah zong a pia nuam peuhpeuh inah kipia thei hi ei. Tak cianginah sumpiakna dih tawh kisai inah zaninah i tangko mah banginah i Gmail paninah Zelle number ah i Gmail ah na na pia leu cin zong lem mahmah direct inah i bank account lut hi cih maw. Tua khat zong kithei hangin tak cianah cash le check tawh pia nuamte na local makaite tungah kipia thei maw. Tua dinah na na ciamtehsak unla. Nin hih lai-ah comment khat hong gen pak nuam inginah ZPCC pen nainganzi sem dih hi mai hi venah fan zonginah hong buai thapai cih hih lai-ah comment khat om in tua tawm khat ken comment hong pia nuam ingin. ZPCC inah fan zong hi peuhmah loinah Finance Department nuai-a Fundraising Committee inah fan a zong hi maw. Tuni inah tua khat tel ni. Tak cianginah 2021 pekinah ZPCC inah Fundraising Committee kinei inah ahi hang sum le pai i ngah khit tak cianginah Zomite min le zam ah zong kideih ci ni, credit kideih pahpah ahih maninah ZPCC phuhsa fundraising pen ZPCC tawn nawn loinah amau le amau inah direct inah phual lam ci ni a khak tak cianginah ZPCC tawna kisem thei, kimuibun thei nawn lo ahih maninah, tua ahih maninah ZPCC makaite inah hong gel pha inah Finance Department nuai-ah Fundraising Department hong reform inah deihtakinah hong gel tak uh cianginah hih daninah Fundraising Committee inah ZPCC thahat theih nading, Zogam galkapte thahat theih nading fund kisam tawntung ahih maninah hih fund nasepna tawh kisai inah Fundraising Committee inah a sem hi. Tua ahih maninah ZPCC thahat theihna ding le Zogam galkapte thahat theihna dingin ah fundraising committee in ah na a sem hi zaw hi maw. Tua khat pen mipite na kitel thei lo den. Tua ahih manin ah tuni in ah a tel dingin ah hong lamen ing ei. Pu Hau Mung i mu nuam hiam o lawmte, Pu Hau Mung. Pu Hau Mung i mu nuam hiam o, a mu nuam tengin a comment ang pe dih vo, Pu Hau Mung i mu lo a sawt hiam o. Pu Hau Mung na lem hiam o, na lem a leng dawk inla, na lem kei a le la, hih lai-ah dotna dawnna ahi zongin ah Pu Pau Kap le Sia Mung hong kithuah to lai dingin ah hun zang lai ni ei. Ok, ok, Pu Hau Mung lem lo dan hi in ah, Pu Pau Kap in ah dotnop ahi zongin ah a om kha diam o. Khai le, khai le, Zomi, Zomi ha lungciam. Khangto diamdiam, khangto diamdiam. I khuttumte zial khawm kik ding, i ngaihsutnate gawm khawm kik ding. Thu kigente zong zaknop mahmah mate, Sia Mung gente hi ta leh. Thugensa, zan hala gente ahi zong kicing thei mahmah ahih manin ah, hih ZPCC fundraising te i nasepna live tawh hong kikhah dente mipi a kuamah peuh nong ngaihsak zel man un, hih lai mun panin ah lungdam, kei mimal in zong hong ko beh ing ei. Piakkhiatna hi ta leh, mimal a piakkhiatna ahi zongin, a tuamtuam panin ah pankhopna ahi zongin, i Zogam galkapte a thahat nading le i Zomi movement a taksuah theih nading, i Zomite i sunmang a tangtun baih nadingin ah tuni in i neihsate gawmkhawm a, hih banga live khah zel a, hih banga kiho limai tutkhop liailiai a, nasemte in zong na omna pan un ngai in, tua ciangin ah, nasem lote hi ta leh zong na omna pan un ah na ngaih kawmkawm man un ah, hih tha nong piak man un ah na tungah lungdam thu hong ko ing ei. Zomite sin thu khat tui bang luang khawm ding ci-in ah Zomi, i Zogam, i Zo leitang a gentheihna, i ngaihnate la zong tampi kiphuak khin. Mailamah zong i nopsak nading, i ki-it nading, ki-it ni cih la zong tampi kiphuak khin. Himah ta se leh tuate khempeuh pen a tangtun nadingin ah tuni in ah sep taktakna tawh mapang ding i hih manin, koikoi ah i om omna panin ah i Zogam galkapte hi ta leh, i makaite hi ta leh a om omna panin ah tuni in ah tha pia ni ei. Tua hi leh ken Sia Mung tungah dotna ahih leh, tu tadih bel zong bangmah ken zong a kan man tuan keng in, news tuamtuam khawng i zak i muh zelzel ciangin ah, hih Kawlgam sungah PDF te le galkapte kidona sungah PDF te in ah amau i ngimna bangin ah gualzawhna khawng ngah takpi mah diam, tuni in ah kum nih, kum thum, kum li bang a cingto pet ding hi ta maw, tua hong cing petpet mah ta. Hih sungah galkapte hi ta leh, PDF te hi ta leh, tu laitak dinmun koi bangin ah nang i muhna, ci-in ah ka dotna kicing hiam, kicing lo hiam thei kha na, kei ka gen nop ah bangci ciang hiam mate, amau i dinmun cih nang lam panin ah kitel zaw in ah na theih dan nong dawn nadingin ah ken tua dotna hong nei phot ing ei. Nong dot dan pen, galkapte gualzo zaw ding maw, PDF te gualzo zaw ding cih dan ahi dia, tom a huam kim in ah. He, hi mai. Tua dan hi zaw mai. Ni na. Ka muhna ahi leh thu thum om sang hi tak a maw. Ina galkap, Kawlgam galkap i cihte pen amau, Kawlgam kiphuh ma pan pek ci mai ni na, amau training tentan nana nei uh ina, a sen a sen, a thuap a thuap, sen khat khit sen khat mate, a dawl a dawl ci ni na, ei pau ai le, a dawl a dawl a nana om uh hi na. Tua bek tham lo ina amau kianga Kawlgam ina kum tampi sung i toptop mate, i toptop galvan khempeuh, leitung hi ta leh, vantunga hi ta leh, tuitunga tai thei hi ta leh, a veka galvan khempeuh a neu a lian, Kawlgam galkapte khut sunga om hi. Tua khit ciangin ah, tua teng tawh hong do taktak le uh zong Kawlgam galkapte na zo mahmah ding hi. Ahi zongin ah, Hong do lian lohna uh bel, a mipi itna zong hi khol ken cin amau i international law khat zong na na om in ah, gam sung ci mai le pi duan set ahih leh galvan gol gentehna tengka pi ci dan a taktak a hi leh pen galvan leng khawng zong zatkhuan a kipia lo dan hi na. A yang Kawl galkapten bel zang veve cin hi na. Tua khit teh amau gal, bangci a galkap lam, Kawlgam galkap lamte pen galkap zong amau teng thum teng li bang a na om in ah, a sensen a dawldawl a kisin khit ciang, tuate kizopna lam zong hoi, amau pen kipumkhat khin maw. A tung pana thu lian tawh hi lianlian uh in ah kipumkhat khin. Tua teng pen bangzah taka teng thum teng li bang a phak hanga tua khempeuh pen khat i thuneihna a ngai uh a, a tung penpen a ci mai leng i muhdah mahmah Min Aung Hlaing i thuneihna, thupiakna a ngai lian uh in ah, sem vo sem kei uh cih pen aman, ama nuai-ate pia, ama nuai-ate na tua galvai lama saite thupia, galvai lama saiten a mi a kuan ding teng kuansak, tuate a gal gama omte zong amau thupia, gal kap ding, kap loh ding, mainawt ding, kik dingte a kipan amau thupiakna cinin. Tua khit teh hih gal pen ei le ei kido pen zong kilel, zong kizo thei kilel thei. Ahi zongin ah galkapte pen hih gambuaina tawh kisai a, amau galkapte pen, bangci dia experience a tui cung zong na na hau mahmah khin uh in ah hih lamsang ah. Tua bek hi lo in ah a thupi mahmah ka sak khat ah bang hiam cih leh ka muhna ah amau pen pu nei ei ve. Cimawh le uh a tai nading, bei dong le uh gentehna bang galvan a bei le zong a tawk nading uh pu mate i theih theih tampi takin tei khin ni na. Sen le Russia te thauvui thautang kisam lo tua le a lak ziau theih nading uh amau pu nei. Tua ciangin ah tua ciang bek tawh hi lo in ah hih nitumna lam gam a diakin ah hih democracy gam lamte i, bangci dia mawhpaihna teng khempeuh zong hih Russia le Sen in ah na na dalsak den. Hih gamdang pana a lauhuai bangci dia phih-a pressure teng pen a tua gampi gelin na na dalkhiatsak den ahih manin ah gamdang pana phih-a pressure pen amau a dinga na na tam nawn lo ci ni, thuak lah ding na na hi nawn lo. Tua cianga cih mah banga a tawsawn ding, a nungah a cihmawh le a huh a panpih ding, a kisap uh a pia ding pu hoih nih nei. Ei a ding a hoih kei ahi zongin ah amau a ding pu hoih suakin suak mawk ahih manin ah pu hoih nih nei, pu muanhuai mahmah nih nei mawk uh. Galvan lah a leitung level a ci leng lah Russia le Sen pen tun tulaitak bang hi leh US khit ciang ama Russia le Sen pen gal lama hat pen hong hi ta maw. Sen zong hat pen thumna hong om ta. Tua hi in ah ahi zongin ah PDF lamte en ni. PDF lam makai pen NUG a thu a kumpi a hong ding uh in ah gamdang pana. Ahi zonga amau pen pu a zonzon uh pen mu zo mahmah lo. A pu ding uh om thei lo ahih cianga tun damdama a kiakia hi ta ve. Mipi in la tawlkhat sung huh hethutna pina deih hong bang lo bek hi lo in ah, inn tampi tak zong, bangci dia i neih, mipi neih le lam tampi tak zong kisia. Tua ahih manin ah hih NUG te pen tua dan pu hoih, pu a neih zawh kei uh le pen a gal lel ding hi ta mai ve. Ut a ut kei zongin maw. Tua in ah a gal lel ding hi ta. Tua khit cianga i kim i kianga gamte i et tak ciangin ah, amau pen ei gam khat pen amau innsung kitawng dan, innsung kisia dan a tuan lel uh in ah. Kua in ah hih innsung uk zozaw, makaih zozaw hong en en in ah, a tunga pen amau zong mipi lam mah thang pen a pin. Ahi hanga innsung vaipuak khempeuh pen galkapten mah in hong len mawk ahih cianga hong len zozaw mawk in ah NUG ten panmun khat mahmah zong a gi a sa len zo lo suak mawk uh ahih cianga bang le bang le veng le pamte a ding zong a kizop nading uh a, hih a vengpa uh tawh bangzah taka a hoih lo a kisia tuang innsung a kizop loh phamawhna hun hong om takteh a tua innsung vaisaipi, innsung a thunei pen mah tawh hong kizop lo hong phamawh maw. Tua ahih manin ah Tun gamdangte zong a galkap mah kumpi a a koih uh ai ta ve. Siang gen le. Tua cianga mipi lamte a dinga pen lamet a beibei bek tham lo in nung inah a bai a mai suaina tua teng Muko lam a hong kap tak uh teh MNDAA ba a Kukan lamte na hong kap uh tak teh hong zo ziau napi in a hianga Sen palai hong pai pah lian inah a ciang khit cianga Kukan tena a makai lam tena Kawl galkapte pen kikap nawn peuhmah lo ding ci ziau mawk e maw. Inah tua zah ta Sente i power thuneihna pen hong kilangkhia mawk e. Tua hi cianga hih PDF lam panin ah khatna hih galvai lamte ni ci leng galkapte a zawh loh nading uh a galkap i deih man hi peuhmah lo inah galkapte i thuak lah galkapte i hoih lohna i theih mana kitaimang gamdang a kitaimang in i deihna hi lo inah a thu a ahi a piang dan thu i genna hi maw. Tua inah PDF lamten zo lo ding galkapte man bang le bang le i deih kei zong amau kianga na khempeuh amau khut sunga koih zo zaw hi man hoih le hoih kei le a koih zo penpen i khut sunga na khempeuh a om suak in cin a tomin gen khatna tua dan. Tuate kei muhna khat leuleu ah hi bel i muhna bang a ci diam thei khang inah mipite tawh Kawlgam kilaih taktak ding o le kei i muhna lian bangah mimal muhna lian bang Kawlte mahmah bang hiam cia Kawlte pen Kawlgam mimal zah mimal 50 tan 50 lakah 25 val pian bang amau ai ve. Kawlte vive ai ve. Kawl paupau vive. Bama lu miu. Tua hinah ei a dangdangte lah siang gen leng zong kithutuak lo i kithutuak lo na teng ta zong a kibuai toto suakin Kawlgam kilaih taktak ding keima muhna lian bangah kei Kawlgam kilaih taktak ding Kawlten a ut masak uh kul a deih mahmah uh kul. Nidangin bel pawlkhat in tua i ci ciangin a bangci a suaihuai zong tawlanzi khawng bang khawng nangawn zong om hi. 88 lai ci khawng zong om ding. A hiang Kawlte taktakin gam kilaih taktak ding uh ci le amau zah ah 70, 75 ban deih taka galkapte hong do ding. Amau mahmah deih taka kipawlna galkap do kipawlna kician khat hong nei ding. Group kician khat hong nei ding. Tua in deih taka galkapte do ding. Mipi bek lo a biakna lam uh mate ci mai le a phungzite nangawn uh zong amau tawh hong kigawm ding na amau tawh na hong sem khawm ding. Amau phungzite zong a tawsawnna a makaihna zong om ding. Tua dana Kawlgamte Kawlte mahmah deih taka na hong sep khit deih taka galkapte hong do a hong kipiakhia a hong hih tiltel thim takte ei mualtung mi lamten pawl pan leng tua hi leh kivualzo pan ding. A tun en i do hanga Kawlten do i cih zenzen hanga Kawlte za ah 10, 15, 20 zong pha zo mel lo e maw. Tua hi cianga amau galkapte zong hih lam pana hih bangcia Zanggam lam pana amau tha la thei e. Tuate galvan om napi teng zong tua Kawlzang teng mah. Galkap tam napi teng zong Kawlzang teng mah. Tua khit teh zei kha nek ding dawn ding ahi zongin ah a thupi teng a omna zong Kawlgam mah Kawlzang teng mah ahi cianga tua teng a zan phot lo a pen ei khamtung lamten bangbang a i do hanga hih pen a sia pak lo ding a kizo pak lo ding hi maw. I cihsa mah banga amau pu na nei khin mawk in ah a kisap le thau vui thau tang a deih zahzah lak theihna mate a puten zong la sum ngah ahi cianga nuam mahmah lel cih dan hi na. Tua ahih manin ah kei i muhna lian banga bel Kawlte mahmah in a deih taka a nam bup uh a hong sih pan masia bel ei bel kitaklah kei leng cih pen keima i lunggulh le keima i muhna hi maw. A zenzen a Kawlte zong deih taka hong hih ding un ah a tamzaw za 70 ding bangin ah deihtang kipan khe ding un ah koi kipan ni ci dia amau hong kipan ding tua ciang mualtung mite zong no zong na gamte uh ah na gamte uh na deuh le hong kipan vo. I omna te panin ah do khawm ni hong cih le bel tua bel za a za ei zong leng pah ding hi le lai ve maw. A hiang a tu ciangciang pen i et ciang Kawl zangte zong Kawl a diaka Kawl omnate a do bel amau zong PDF khong om kiaukiau mah. A hiang thahat het lo kawmkalah a PDF lakah zong bang cia spy mah nana om zel ina nungkum bang pen hih Sakai kuam hiam maw khatate bang pen a loma kithat ci maw kai ve. A PDF te a tuate pen a thatte galkapte hi khol lo ina a galkap lian tawh kido zong hi khol lo in spy nana hih tuak lel mawk. A huhhuh a kineihte pawl huhna piapiate pawl mah nana hih tuak e maw. A kinung theih cianga cih dan hin tuai cianga Kawlte Kawl minamte i deihtaka do lo a i va do pen ei mai haina hi ding hi, gualzawhna ngah lo zo lo ding hiang cih tua a nihna tua ina Kawlgam kilaih dih uh le Kawlte mahmah ina makai a deihtaka a Kawlte za a za hi kei zaw tawm pen za a 70, 75 bang hong kitom khia le uh tuai le Kawlgam pen hong kilamdang pan ding hi cih tua keimah i muhna. Tua khit takteh a PDF lam pan hih kipawlna tha tawi tuamtuamte pan en le ang gualzawh ding a baih lo ding khat ah bang om hiam cih leh khati khutnuai ah om lo, galkapte pen khati khutnuai ah om ahi ve. A dawl a dawl a kiuk suksuk bek hi na a tung dawn a khat ahi ve a lian pen. A hianga PDF i cihte pen hua tengah 40, 50, hua tengah 100, 200, hua tengah 300, 400 pen a mun ci mai leng a za bang phial a om ding maw. Khuapi khat ah zong tun ei sung ah zong Tedim bebek ah zong Tedim miuh ne bebek ah zong thum bang a phapai ve maw. Ahi cianga tua teng zong a thu kituak khin lo ci ni. Tedim miuh ne sunga om teng bek zong a thu kituak khin lo ahi cianga Kawlgam bupa om PDF te pen a thu kituak khin lo ding. Nungkum in zong tun bel nak zuih nawn kei zongin nungkum bang ka et laina hi Bunaga bang minthang mahmah a hiang Bunaga zong ama i ukna nuai ah a kantan mi tul kim khawng bek danin tua lo. A mun dangah zong a that ten a Bunaga na deih tua lo, amau zong a that le a that kidem to. Na kidem dem lai cianga gualzawh nading pen hi thei lo maw. Tua khit cianga hih tha tawisa dena i gensa KIO, KIA te hi zongin a, hia KNU te hi zongin a, Sian gam lama te ahi zongin a, Zakai te hi zongin amau pen hih Nuai U Tawlan zia a kihel uh hi lo in a, amau pen Kawlgam a dinga a sem nuam uh hi nawn lo amau. Amau gam, amau minam a ding beka a sem nuam, tua beka a sep sawm uh hin Kawlgam a ding peuhmah amau a sep sawm uh hi nawn lo. Tua ahih manin a tuate la hong huh lo ding, PDF teng la a galkap a do tek uh hanga amau mun tek pana a bang ci dia huai ko holh dana a holh bek uh hi na. A mun taktak a luah zo lo uh hi na. Tua ahih cianga kei bang bel ahi ci bang ci dia Kawlte pau le mipi in a ni tha le ama i paidan, amau i thaneihna, amau i pilna siamna i et takteh PDF te bel za ah 10, amau zawh nading za ah 15 zong a om lo hi mai. NUG zong kumpi ciangah NUG in zong hih PDF te ciangciang a PDF teng zong control zo lo maw. NUG in zong PDF teng zong control zo lo, a meng pe zo lo. Tua ahih cianga amau tawh kizom pawl kha khat teng bek hi na. Tun Chin Brotherhood te bang NUG pen hawmthuah mahmah ta vai ve maw, amau CC te tawh na kipawl ahih cianga CNF te tawh. Ina nunga bai a ICNCC ci a hih Chin te i politics kipawlna khat. Tua teng bangah a Lian Mun Sakhong a khawl takteh a mun a sa thu ding amau pen a deuh tel ding na NUG in kipsak ding cih dan hi na. NUG in na awlmawh khol lo dan ahi ve tu dong bangmah ci lo ahih cianga. A tua dan ning nung hi na NUG pen ken bel a kipat a kipan tu a a piang ding pen thei khol kai cianga PDF te pen kei mimal muhna a deih lo. Ahi zonga bang ci dia khangnote, khangno lungsim mah nei uh ahih cianga amau bel hong hih pah ci ni a sisan so laitak. Tua hi na NUG in la tua zah taka sum support zo nawn lo ahih ciangin a hih PDF te pen hong bei mangmang in a, pawlkhat a cian lai teng pen 88 lai-a zong na na om khin inah, a cian laiteng pen gam sungah tapong suak lele maw. Inah galkapten pen, galkapte zong cihsa mah banga na hai nawn lo, experience na hau simsim tai cia, a tua lam dinga a kinkin hi le lai ve. Tua hi inah tua hi cianga PDF te i zawh ding pen lamet pen tawm mahmah hi cinah tu a tom inah tua teng kigen hi ni. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Mung, lungdawnnate kiciat mahmah ei. Inah dena na gen mah bang PDF ten galkap a dona tu laitak bang i et ciang ei Chin State bangah ei khamtung lakah nam neute kibuai mahmah. Ahi zonga PDF i cihte a galkap do dingte in a, i khuapi sung hi ta leh a galkap omna phualte bangmah zong cih lo, zong khoih lo, zong kap lo. Khuapi sungte ah pawi kibawl ci ni. Myanmar Idol star ci khong mi nuamsa mahmah. Ahi zonga tu laitak ei a buai deuhdeuh pen nam neute khamtung gam bah Chin State bangah, i sanggam dangte bang hi ta leh i gam bangah a galkap a do ding kim lai Zogam bangah ong lut inah ei tawh kibuai dihdih cih dan khong tua pen amau i nang muhna amau i ngimna taktak pen tua galkap do dingah ong paito hi zaw hiam, ahih kei leh tua galkap paulap inah amau in mun le mual gam kek ding danin ong pai hiam mate. Ei i kibuai dihdih ei mate Chin State sungah a omkhawm a tengkhawmte a galkap a kap ding kim lai bang hang ei kibuai dihdih hiam, nang muhna mate amau i ngimna bang hiam, ei gamah ong lut a tua bang khong ong hih mate ong gamtat cih leh tu laitak census tawh kisai bang Zogamah census tawh kisai ah ei Zomite zong inah Zomi hi mate Zokam, Zomi, Zokam pau cinah census khongah tu laitak galkap kumpi mah in ci ni ei. A len hi phot ahih teh a nasepna khong muh nang bang ci muh na hiam mate Zomite dinmun ding na muhzia koici bang inah nang i mimal muhzia dina, tua kong dotna teng nang i dawn theih bangbang in ci ni ei. Hehpihna tawh nong dawn kik ding nong thum ing ei le. Khai le lungdam ei le. Inah a masa hih ei i buainapi hi Chin Pyine sungah a CNF tawh ei tawh i buainapi ci mawk ninah siang gen le hang. I cih sam mah banga CNF, CNA te zong pen amau zong thuneihna Chin State bup thuneihna a deih uh ahi ve amau. Thuneihna a deih uh hinah tua tawh ei lamte pen a dangte bel amau ngap mahmah uh zong la ngap huai amau a dinga. Ei a lam pen ngap lo uh ahih cianga deihtak sum le pai tawh mi teng si hong in a sat lai sawng tenga i kim i kianga zot theih zot mawh khempeuh zawna sum le pai bel tampi bei ve uh maw. A maivilna, a gal do, a gal cialna, a galkap cialna na. Tua na ong do ei lam zo peuh le amau gelna bel amau zong a genkhiat kol lo hangin hih Zomite zo le hang pen a dangte ei a dinga haksa lo ding cih kuat pen en zong kingaihsun thei e maw. A ngimnapi taktak uh pen Chin Pyine bup a uk nuam ci leng a tom pen le a huamkim pen le a theih nop pen ding bel tua. A dangten zong gen le amau CNFA te lo ngalin bel tua ci gen lel inteh. Ina tun a Chin Brotherhood a siang gen mai leng a CNA, CNF pawlte lo sia ina tua dana a mu tun Chin a bang ai ta Chinland, Chinland News hiam aw khat sung banga tua dan mah a, Chinland Journal sunga zong bang CNF, CNA te hoih lo na pen na gen mahmah ina bek tham lo ina amau zong hihte i huaihamna mate Taku kong sanit galkap deih lo ina galkapte sanit ki-ukzia deih lo ina galkapte sa suk zaw a hong gamtau cin tete. Chin World khong zong en le hang Chin World hi Facebook khong pan maw. A gentau hi CNF, CNA te hoih lohna, a huaihamna uh, Zogam Chin State a uk nop zia dan uh in ah ei bek a gen hi tuan khang in ah min zong tua dan vive a na mu maw. Tua hi in ah amau zong pen amau thuneihna a ding bek mah a do hi tun Thantlang bang a kha khat a val phial hi ta maw, mi zong tampi tak si uh, a za val bang a si. In ah tua zah dong a amau zong thuneihna a deih uh hi. In a thuneihna deihna uh kilang semsem in ah en nidang a i gengen pen midangten um lo uh in ah, a CNF te mudah pong dan a hong kisa e maw. A hiang a tuna ei sang a tel zaw zong tampi tak na na om ta e. Tua CNF te hoih lohna bel gen ni ci leng ei sang a a kician zaw a gen theite zong tampi tak om ta na, a tel zaw zong tampi tak om in gen luat ding tam kei, tam kei ci ni in i zon nop le ei gen loh san zong online a zong le a Facebook khawng a, hi pai a Chinland Journal khawng, Chinland News hi Chin lamte a te na na en leu cin ei sang tel zo amau maw. Cin a kigen nuam hang. Tua khit ciangin ah census vai tawh kisai pen kei bang tu laitak te na ken mah bangin ah Zomite a ding, i minam a ding nasep bang ci dia, nasep, i nasep hun ding tu laitak pen a hun hoih hi maw, a hun hoih hi ci nuam ing. Bang hiam cih leh tu laitak pen i cihsa mah banga Kawlgam a galkapte thuneihna lak kipaulap ngeingai pong in ah a hiang a ei minam tek a ding a a kisem na hi khikhe maw. In ah tua hi ciang a bang bang i ci, i deih a i deih kei zong a galkapte man hong uk ding hi photphot lawlaw se pen. Bangzah tak a i muhdah hang zong amau man hong uk ding. Bang hiam cih leh thuneihna khempeuh, sum khempeuh amau khut sungah om, galvan khempeuh amau khut sungah om, zum khempeuh amau khut sungah a om khit nungsang. Mate, a tua a zumte i lak zawh kei leh bel tua a khua khong lai cih pong hang bangmah khiatna om lo. Hong hih nuam nai lo, a kholkhol bek hin a ut khat ciang a lawmten a mi zong paisak lo ding, van dawn pan a, bang ci dia bel tung khiat suk memel le a veka a leitang nangawn a zam ding e maw. Tua hi na, tu a bangbang i ci ta zong in ah 62 kum Ne Win in ah thuneihna la kita kipan Kawlgam pen 2010 dong siset pen galkap khut sung lian a kiom hi vilvel. In ah 2010 panin ah 20 kikal bel mipi ukna zaw deuh ci ni in ah a galkap thuneihna zong bel a bei pah hi tuan kei in ah a hiang a democracy zui ding dan a hong in i gen nop in ah a tamzaw Kawlgam in ah suahtakna i ngah khit zawh a kipan a a tamzaw pen ei pen galkap khut sungah kiom in ah na khempeuh pen galkapte i gelna banga a kiom ci mai ni. Galkapte gelna banga kiom in galkapte in hici hen o, kiphen o a ci leh a kiphi lel. Tua hi cianga Khalkhate khong a kiphatsak mahmah uh hanga, hih Chin tat i zum, hih Chin pyine i a zum Kawlpi a om kim lai a, U Nu in ah Vankulh kiangah na Chin tat zum uh zong tuah in ci-in ah a zum khempeuh Vankulh in kuamah gen lo a, van guk a, gukkhia a, a tuah toh te khawng zong a democracy taktak hi leh deihtak kal kik leng a kikal kik thei veve, tua khawng zong thuman het lo a a tuah toh hi na. A taktak hi leh a lawm a gual teng a dot ding, Kawlte lungsim hoih loh dan zong pen hih tengah zong i muh theih ding ka ut khat ah, Vankulh in nasepna, Kawlgam a dinga a sepna pen a siang gen mahmah leng tangthu ahi zongin, i zak ahi zongin ah om lo hi maw? Om lo. In ah a diaka Khalkha lamte ci phadeuh leng om lo phadeuh lai hi maw? Tua ahih manin ah tua zum khawng pen ama tuah theih nading om lo. Ahi zongin ah a tung lam panin ah thu ngah hai pen zong sa ahih ciangah hong mangpah ding zong na ci lel uh hiam zong thei khang in ah. Tua ahih cianga galkapte cihcih a kita, galkapte cihcih a kinungta hi. Tuna galkapte thuneihna lak khit zawh zong Tedim Khazai hong piana en Suu Kyi kiangah i muan mahmah, i paktat mahmah, i lamet mahmah nu kiangah i ngetnget i ngah zawh loh pen amau hihte kisam lua e le cin ah hong pia suk ziau in a kip hi le lai ve maw. Tun zawzum lam nading kong a leitang a mun a mual khong en en dan hih tuak ta in ah a sawt lo a zong a gam hong kihong pian peuh le khayai zum ding kong zong hong bangci dia hong lampa ziazia kha ding uh hi maw. Tua hi ciangin hih census tawh kisai pen pawlkhat a diakin ah hih a nuai uh tawh lanzi lama a mapang lamten ah deih lo in ah ahi zongin bangbang i ci zongin ah Zomite a ding pen a hun hoih hi maw. In ah kuamah zong kankuat thei lo. Amau ai Zomi om mai tua za phai amau thukhun tua kituah nak le hong kipsak ding hi lel. Tua hi ciangin ah hih hun laitakin ah Zomite in hih census vai tawh kisai hong kinawngkaisak ding bel theihsa hi. Ahi zongin ah hih tengah ka thugen hong zate in ah ZPCC fundraising live hong en a kuamah peuh tua live a ente hi zongin ah a nung ette hi zongin inn lama ten a diakin Kawlgam lama omte in ah Zomi, Zopau mah i cih tangtang ding, Zomi bata saka mah i cih tangtang ding en a no Zomi cih bang thei ngei kei ung. Na mat pongte nuai zong om kei a ci phial le zong om kei mah a hiangin ah ko pen ZCD party mata 90 kum kitel laina bang ai ta ZNC cih dan khat hi na. A hiang 2015 ciangin ah ZCD, 2020 a zong ZCD mah hi na. 2015 na ei mun tengah gualzawhna ngah maw. Tua ahih manin ah hih ZCD party thei lo ni hiam? Nang hih dan a nasem khat in ah thei lo ni hiam? I cih pah i dawng pah theih lek ding zong hih mun panin ah kivaikhak nuam hang. Zomi ka omna uh ZCD party om hi. Tua ahih manin ah ko pen Zomi hi ung. Zomi mah in hong ciaptehsak in. Zomi bata saka mah in hong ciaptehsak in. Hih Chin pau pen a taktak a Chin pau cih ding pen a om lo ahi ve a taktak a. In ah amau hih Khalkhate pau Lai Zo pau ci maw. Lai pau khanglamte pawlkhat in ah kimuate in hong zatpih pong mawk uh a hi na. A Chin pau cih taktak pen siang gen leng a om lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in zong i cih ngam lel ding. Tua kawmkal in ah kei bang hi thei leh makai lamte in zong kumpi lam zong na phutpih kawm in ah om mah hi ung cin zumpite ah laikhia ahi zongin ah makaite in ah deihtakin ah tulaitak na phut in ah ahi thei bangbang in ah ei mahmah in ah kumpite hih ngak lo in ah Zomi makai a diakin hih Zomi tawh kisai Zomi movement Zomi hi leng ut hang ei, i minam zong register bawl nuam hang ei i cih leh Zogam Zolei phut nuam hang ei i cih leh pen tulaitak hih census pen ei a ding ah a khuanzi hoih mahmah khat, lampi hoih mahmah khat hi ding hi ci-in ah tha hong pia nuam ing. Bangbang leh i omna tektek ah a diakin ah Kham lam Kawlgam lama om ei mite in ah a diakin Kham lamate bang i gam lama omte bangin ah a lem thei bangbangin phone pan ahi zongin ah va pai a a mi mahmah i va pai theih kei a le zong kuansian ah i va pai theih kei a le zong phone tawh kiho thei sunsun phone gal ho phial in ah mate ka a phone nambat khawng zong kan in ah deihtak a minsian la in ah tua i lak khit ciangin ah makaite in zum lamah khia in ah zum lamah puak in ah hi leng pen ama nidang bang pen 60,000 kampau 60,000 minam kibang mimal 60,000 a phak leh minam khat a hong kiciamteh ding cih dan khat ama i a law hi lamte pau le law and regulation hi cin Kawlte in ah upadi ne loh thong loh ni a cihcih mah bangin amau i upadi le a loh thong loh ni pen tua dan ahih manin ah a tawm pen 60,000 val peuh le hang pen minam khat a hong ciamteh ding uh na na hi. Tua khit teh nunga ka gen kiang mah bangin ah nung a beisa hun a census i kua kha li khiat lai a a buai napi uh pen ka zak kiauna khat a Kawlte zong tawm khat hong kapian nuam ahih manun ah Kawlten pen tua amau pen Kawl pau nak le Kawl mi cih ding a ciamteh nuam pah, ei bel a Kawl pa a Zo pa pau bek sim nuam lo in ah a Zomi mah hi ding a nu a pa dong a i cih kaihkaih i kikhenkhen pen tua kipanin ah tua zong i beisak zawh nading hanciam ta ni in ah Kawlte bang pen Kawl pau a pau nak le Kawlte hi a ci nuam pah uh in a mite uh nak le amau bel a ciamteh ding a lawp lo pah uh e maw. Tua hi in ah hihte zong lungngai khawm sa in ah census tawh kisai pen hanciam mahmah leng tua kan a khon hoih pen hong pai pak nawn lo kha ding hi. Pawlkhat in ah hih galkapte i vaihawmna kip lo ding hi ci mawkmawk uh hi maw. In ah ka cihsa mah bangin 1962 panin ah galkapte i thukhun teng ahi ve. I Kawlgam in tua tawh kinungta hi ve. 2010 democracy a mipi kitelna i cihte zong amau a tua dinga amau a thukhun a bawl ciang uh a tua hong pai panin tua nangawn zong amau thuneihna lakik thei a a koihsa uh 2008 kum a in ah tua amau i thukhun pen kiphi ci a amau hausate tawh a hausa khempeuh zong a kumpi lam a pang pan ah amau zong a bul lam a pai uh ciang a uliante mai a mai neu nuam lo ahih ciang a a thei lote manpiah sak mengmeng khawng zong khuata khawng a zong om maw. Tua tawh kikipsak ahih ciang a a taktak a tua 2021 ana teng khawng zong amau a teng theih nading a hua teng pan a 2008 pek a upadi a na bawl khit uh, constitution a na suaihsa uh. Tua ciang a Min Aung Hlaing in olno tak a tua thuneihna a lak kik theihna zong pen a thukhun mah siksan a a lak uh na na hi e maw. Tua ciang a galkapte i thei mahmah ding khat a i ut a i ut kei zong a i mudah a i mudah kei zong a i hua i hua kei zong a 1962 kum panin ah Kawlgam in ah galkapte thukhun nuai a kinungta ta a tu dong bek hi lo in mailam ah zong kum bangzah hiam khat ciang a galkapte mah in hong uk toto ding. A tun zong kitel ding pen a vaihawm uh hang a thu a amau zong mi lungsim a hei nuam zong hi. Gamdang pan a a etlawm lo teng a maimialna teng uh a dal tawh a liah dal teng a hepkhiat nop man uh zong hi in ah nam nih nam thum bang kawm a bang le bang le lem a lem man hi zenzen lo in ah amau zong tua teng khempeuh thubuai teng a hepkhiat nop man uh a hih pen lem le lem kei le amau zong pum hih sawm uh ahi ve hi census. Census hong la din tua tungtawn a me hong hih ding uh in ah mekuang kitelna hong hih din mekuang luisak ding cih pen amau i ngimna le a sep sawmnate uh hi maw. Tua in ah kitelna zong hih taktak le party pawlkhat hong lut ding uh ahih ciang a a lem khin a a lem khin kei zong a tawm khat ci mai le Kawlzang lam bang pen Kawlte omna lam bang a tam zong lem kha ding ve maw. In ah amau omna teng hong lem le zong a lem lem hong hi to dede ei pen i khawng a thau tuate pen tapong a hong suaksuak leng hi a thunei pen amau mah hong hi ding amau gelna mah hong kip toto ding hong suak in ah tua ahih manin ah hih census tawh kisai in ah Zomite in ah galkapte i nasepna peuhmah kiciaptehsak lo ding hi, ahi zongin ah piang thei lo ding hi a cite i thugente pen um lo zaw in ah hih pen ei a dingin ah a khuanzi hoih hi ci-in ah i laksiam a hanciam tak a kipawlkhawm a Zomi cih i minam min taktak i deih min i pu i pa khang pan a i min taktak mate ei le ei i kilawhna zong hi in ah i khanggui zong hi in ah i deih min zong ahih manin hih i minam min pen bangci dia official a i ngah theih nading tu laitak pen a hun hoih hi ci-in ah tu-in ah tha a kipia nuam hi hang ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Sia Mungpi, lungdam ei. Zaknop mahmah ei kua hi. A zaknop hiam aw, live panin a innte hi zongin ah i theihna tampi tak kibehlap maw. Tua ahih manin ei zong tu laitak i Zomi movement i kalsuanpih pen tua Sia Mung gen dan mah in ah Zogam sungah a tengte in zong Zogam sungah Zomi hihna, Zomi hi ung maw taw. Ka minam uh hi, ka party uh zong om hi maw taw, ka minam makaite uh zong om hi. telcing MP zong om hi ci a, i paupih ding, i paupih setset ding. I Zomi movement pen, i deihna pen Zogam phut ding i cihcih pen, i gam a nei ngiatte i hih mana, i gam a om gige a, Zomi hi kei ung maw taw, i va cih khelh khak ding zong amau a dinga buaihuai lo in, ei lam pana dinga bang cia a haihuaipi khat hong suak maw. Tua ahih manin Zomi mah kici ding, Zomi mah pia tangtang ding, a khum khelh le zong hoih taka i gen theih ding thupi maw. I minam makai zong om, tua ciangin ah, hong pai peuhpeuh hi ta leh i min mah maw taw, i ko hi, ka gam ka liu hi cia i gen tangtang ding pen, hiah Sia Mung genna tungtawnin na tampi tak maw taw, theihna muhna hong kibehlapsak hi cih, a thakin ah keimah mah in zong phawk ing ei. Tua ahih manin tha ngah mahmah ing ei, i Zomi movement i cihcih tua hi ei guai. Dena gen mah bangin ah tu laitak mi a tuamtuamte in ah a galkap zong tawh a buai hi nawn lo in ah, ei i minam zui ah i tenna, i gam i lei, mun le mual deihna tawh a kibuai hi ta mai maw. Tua ahih manin ei Zomite zong i tenna Zomi state ahih kei leh Zogam sungah mite in i gam i leitang kek in ah hong sut nuam, hong luah nuam maw taw, thuneihna tawh galkapte sanga a suk zaw, a siahuai zaw a ukna maw taw, gamkekna bang lampi a bawlbawl hi ta mai uh hi, ki mipa mate in. Tua hi ciang ei pen pilvang dih hang, tuni-in ah thasan dih hang, i minam sungah i kipumkhatnate a bei sangin ah zong, ZPCC in ah fundraising a zon mah bangin ah, hiah fundraising committee te in ah a zon mah bangin, ki-itna, kipumkhatna zong khang, a beisate sangin ah zong i galkapte zong kibehlap, galkap hi ta leh tu-in ah training thak ding zong tampi tung khin cih den in ah za hi hang. A kitangsam, a mun a mual ah i makaite in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah thasan in ah, i sum i pai hi ta leh, i piakkhiatnate hi ta leh, i hih theihna khempeuh tawh mapang ni ei. Tua ken Sia Mung ka dotna le kei thangahna mawte, hong gen kawm ing ah, lungdam mahmah ei Sia Mung. Lungdam ei, tu-in ah hun ukte chairman pa tungah ap kik ni ei le. Ai ve, lungdam hang ei. Tuni thudotna ahi zongin ah, dawnna ahi zongin ah, kician thei, thupi thei mahmah in ah, a za ngaite'n zong zak nopsa tek. Comment ah zong thupina le zak nop a sakna hong at ziahziah tek ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua hi cin ah, tuni i hunte tua ciang tawh hial bawl ni in ah, Sia Mungpi mah in ah nang thungetna nong neihsak diam o, i lem hiam o? Thungetna mah hong neihsak o. Ai le. Hon khak thungetna, lungdam kohna nei ni le maw. Halleluiah, itna hehpihna tawh kidim a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Lungdam ngei Topa, nangmah in na tate tuni minam khat ah hong bawl, nong bawl na tate ko Zomite in ah Topa ka gam uh tu laitak kisia in ah galtai tampi tak le cimawh genthei tampi tak om kawmkal ah Topa, gam le minam puah nading, zun nading, Topa minam khat ah nong bawl sa mah bangin ah gam le lei phut nading ci-in ah ngimna geelna nei in ah Topa, tua dungzui in ah tu-in ah online panin ah hih bangin ah sumzonna gam phut nading ah ka neihnate uh ah Topa nangman tuni ciang dong Topa na tate hong ompih, hong kithuahpih in, hong makaih in ah haksatna tampi tak, lungkhamna tampi tak om mah ta se leh, nong kaisaknate a kipan tampi tak om mah ta se leh, tuate khat khit khat hong kantanpih in ah tuni ciang dong nong makaihna, nong kithuahpihna, nong gualzawhpihnate hangin ah lungdam in na min siangtho kong phat masa hi. Topa Pasian, tuni in ah Topa nangman hih ZPCC sung a om makaite ahi zongin ah gam le minam it a vei a na a sem, ma a pang a kuamah peuh Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in, cidamna, ludamna, thahatna le Topa lungsim cimna le a sepna bawlna maban ciat uh ah mavan daupai lo cin gualzawhna thuphate hong piaksak ta in. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa hih bangin ah minam a dingin ah na ka sep uh ciang sum le pai mahmah Topa kisam a, hih sum le pai kisapnate ah ma a pang a piakhia a kuamah peuh Zomi mimal kim khat ciat in nuntakna zong nangman a thakin thupha hong piaksak in. Cidamna, ludamna, sepna, bawlna, maban daupaina le a ngim a tupnate uh zong Topa matun zawhna thupha hong piaksak in. Topa Pasian lunggulhnate zong tangtun zawhna thupha hong piaksak inla, Topa ni khat ni ciangin ah Topa Zomite thupha a ngah a sang kiat dingin zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Topa bek tham lo in ah Topa mailam ah zong piak zawh semsem nading le Topa pia nai lote in zong piaknopna lungsim nei a Topa piak zawh nading thupha nong piaksak ding uh teng zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian Zomite in ah Topa ka kipumkhat ngiat nading uh Topa, o gam khat lam ding ka hih mah bang un ah Topa kipumkhatna zong kisam mahmah hi Topa. Kipumkhatna lo tawh Topa bangmah kisem zo lo hi. Topa Zomi sungah kipumkhatna, kithutuahna a om theih nadingin ah Topa nangmah mah in na hong sem a, o a lamdang in ah Topa nangmah ompihnate hong kilangsak a, Zomite a kipumkhat minam a suak ding Topa thupha nong piak ding uh teng Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa hih sep ding bawl ding geelnate zong mihing ngimna geelna hi a, o himah ta se leh Topa nangma kihelna lo, nangma i thukimpihna lo tawh Topa mihingte ngimna geelnate a mawkna hi. Tua ahih manin ah Topa na tate Zomite in ah Topa minam khat a nong bawl mah bangin ah gam nei, leitang nei napi un ahi zongin ah Topa komau khut sungah om lo a mite in thu hong nei den ahih manin, hihte zong Topa na tate nangmah hong bia mite vive ka hih manun, Topa ka minam un nangmah kong biakna uh dungzui in Topa nangmah in ah na tate thupha hong pia inla, Topa nangma min hangin le Topa nangma minthanna a kilat nading, nangma gamzaina a kilat nading le nangmah hong bia na tate in ah nangmah hong suangin nangma min hangin ah gam a lam zo, gam a nei zo, gam a puah zo minamte ka suah theih nading Topa nangman thupha hong pia a, hong ompih a, hong kithuahpih a, hong makaih a Topa nong gualzawhpih ding uh teng Jesu min tawh thu kong ngen hi. Lungdam ngei Topa, tuni fundraise panin ah, o hih bangin ah Topa online tangkonate Topa Pasian ni khat khit ni khat hong kantanpih in ah tuni ciang dong nong ompih a, tuni in zong tuni taka tangkona ah hong ompih hong kithuahpih nong gualzawhpihnate hangin ah lungdam hong ko in, mailam ah ka neih lai kalsuanna ding khempeuh le sep ding bawl lai dingte khempeuh ah zong hih bang mah in ah beisa mah bangin Topa hong ompih hong kithuahpih hong makaih a, gualzawhna tawh nong tonpih zel ding uh tin, nong ompih nong kithuahpihna sa le nong gualzawhpihna sakna sa, nong makaihna sate hangin ah lungdam ko in, hih thu khempeuh le ka neih lai hun khempeuh na khut kuang muan sungah ka Gumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suang a pin lungdam ko in thu kong ngen hi. A nungta kong biak ka Pasian. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam e. Amen. Lungdam e. Amen, amen. Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen uh le, cidam in ah maikal ah kimu kik ni ei.